السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mukarram Tariq Ahmad Khalil Sahib, Amir Sahib, le missionnaire en charge, président de la session, et chers invités, tou bann frer, ser ki prezan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Taala dan Koran Sharif, li dir, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم." Dir, si zot kontan Allah, alor swiv mwa. Allah pou kontan zot, li pou pardonn zot zot pese, e Allah li bien pardonan e li bien mizerikordie. Hazrat Musleh Maud radiallahu anhu dir, si zot anvi ki Allah kontan zot, alor zot bizin swiv bann tras de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Soutien e led d'Allah pou vini zis kan bann mizilman pou esey swiv bann tras de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. C'est une réalité établie ki pena enn mizilman ki kan Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, so nom et mansione, alor ki lamour pa desann dan so leker. Hazrat Khalifatul Masih Rabi rahimullah li dir ki souvan kan Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, so nom ti pe et mansione, bann misioner ki ti otour li temwagne ki Hazrat Khalifatul Masih, a sak fwa, larm ti dan so lizie. Sa se muhabbat d'enn vre krwayan ki ena lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dan Sahih Bukhari, ena enn hadis ki raporte par Hazrat Anas ibn Malik radiallahu anhu. Li dir kan verse 3 de Sourah Hujurat ti revele, kot Allah Taala li dir, "يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي." O bann ki krwar, pa elev zot lavwa au-dessus de la voix du prophète. Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, kan finn gagn sa revelasion la depi Allah, li finn remarke ki Hazrat Sabit bin Qais radiallahu anhu, ki ti enn sahabi, li pa ti pe vinn asiz parmi Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, e li finn remarke ki li pa ti pe vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn avoy enn kikenn pou al demande, be kot Hazrat Sabit radiallahu anhu ete? Letan enn personn finn ale, e finalman linn trouv Hazrat Sabit radiallahu anhu dan so lakaz, pe asize avek latet bese. Se enn kestion, nou reflesi, kifer so latet bese? Letan lapersonn finn demann li, be kinn ariv twa? Li dir ki mo lavwa li pli for. E li dir ki mo lavwa li pli for, e Allah Taala finn desann enn verse Koran pou dir ki pa lev zot lavwa au-dessus de la voix du prophète. Sa se lexanp de haya. Letan li dir koumsa ki mo panse ki mo bann aksion finn detrir e mo parmi bann abitan lanfer. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn konn sa, linn ale, linn dir enn sahabi, ale al pas enn mesaz avek Hazrat Sabit bin Qais radiallahu anhu e inform li ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki to pa parmi bann abitan lanfer, me to parmi bann abitan du paradis. Sa insidan la, se enn melanz de haya e osi lafreyer pou pa dezobeir Allah. Hazrat Sabit radiallahu anhu finn gagn lafreyer ki so bann aksion finn detrir e so haya dan li finn fer li res dan so lamezon avek latet bese. Ena enn gran leson ladan, kouma bann sahaba ti ena ghayrat de zot bann aksion, zot ti ena traka de zot bann aksion. Ena osi enn insidan apropo Hazrat Ousman radiallahu anhu ki ti koni pou so pider. Hazrat Khalifatul Masih Rabi dir ki parmi tou bann sahaba, Hazrat Ousman radiallahu anhu ti vreman ena enn haya exsepsionel. Enn fwa, li finn vinn devan Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, meyer insan lor later, selwi ki ena pli ot nivo de akhlaq, de karakter. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dres so linz devan Hazrat Ousman radiyallahu anhu. Kisannla sa? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam. So sahabi, enn sahabi finn rantre. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dres so linz devan li. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou se kwa haya. Koumsamem, dan soura Al-Qasas, Allah rakont nou insidan de Hazrat Mousa alayhi salam, kan li ti ed de zenn fi pou fer zot bann zanimo bwar, akoz ti ena enn group de bann berze. Sa de zenn fi la ti elwagne avek sa group la, e Hazrat Mousa alayhi salam ti ed zot e li ti met li alekar. Hazrat Mousa alayhi salam finn ed zot devan tou bann dimoun ki ti ena bann berze. Enn fwa ki li finn ed zot, Hazrat Mousa alayhi salam pa'nn angaz li avek bann konversasion avek bann la, me li'nn met li alekar. Sa osi se enn haya. Ki lefe ki li pa mahram pou bann la, e Hazrat Mousa alayhi salam, li'nn ekart li avek zot. E Allah Taala li dir dan Koran konsernan sa, "فجاءته إحداهما تمشي على استحياء." Kan Hazrat Mousa alayhi salam finn met li alekar, enn dan sa de la, dan sa de tifi la, finn vinn kot li, e li ti pe mars avek timidite, li ti pe mars avek laont, li ti pe mars, koumadir, onte, onte. Dan sa verse Koran la, lemo haya finn servi, e bann mufassirin explik sa par dir ki sa tifi la ti pe mars avek lamodesti, li ti totalman diferan avek bann madam ki san laont, ki ale vini kouma zot anvi. E Koran Sharif finn donn nou enn explikasion bien kler konsernan lamodesti. Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "الحياء شعبة من الإيمان", lamodesti, li form parti dan nou iman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn osi dir ki haya e iman zot de konpagnon, si enn finn anleve, lot la osi pou anleve. Donk, si nou pena haya dan nou, kone ki nou iman finn anleve. E haya, li enn baz pou prezerv nou iman. Mo finn sit trwa lexanp pou explik haya dan diferan form. Mintenan, se kwa haya? Lamodesti ou haya dan Lislam, li pa zis lor laparans fizik. Li osi inkli manier ki fer kiksoz, manier ki nou koze, manier ki nou azir avek dimoun. Li enn sinbol de dignite, nou prop respe anver noumem. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dres so linz, se enn form de respe ki li'nn montre anver so sahabi, se enn respe anver limem e se osi enn respe anver lezot. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn krwayan, li pa insilte lezot, li pa donn malediksion, li pa vilger e li pa san laont. Haya, li osi enn devosion pou swiv Allah so bann komannman. Koran Sharif inn donn nou lexanp de Hazrat Youssouf alayhi salam, kan sa madam la ti rod esey sedwir li kont so prop volonte, so haya, li ti dir ki mo chers proteksion avek Allah. Sa se karakteristik de bann nabi. Enn fwa ki li'nn et expoze, ti ena li avek sa madam la ki pe rod esey sedwir li kont so volonte. Lefe ki iman inn etablir dan leker, pena sime li bouze. E li dir ki mo chers proteksion avek Allah, savedir li kone ki an permanans ki ena enn Allah pe get li. An permanans. Sa se lexanp ki Koran Sharif inn prezant nou lor bann nabi. Lemo haya ena osi lasans kom lakonsians d'Allah, laont, santiman ki anpes enn dimoun fer kiksoz indesan. Nou ena lexanp Hazrat Youssouf alayhi salam ki mo'nn mansione, li osi ve dir lavi. Si enn dimoun pena lapider, li finn mor spiritielman. Haya ena diferan form, me selman malerezman, li pa pou posib pou mo kapav prezant tou bann pwin konsernan haya, me mo pou prezant sertenn laspe. Avan ki mo kontigne, les mo atir zot latansion lor enn pwin fondamantal. Enn fwa, Imam Hassan Basri, rahimahullah, finn dir, enn leker ki pe dormi, nou kapav revey li, me leker ki finn mor, sa pa posib revey li. Get, pans enn kout, enn kikenn ki'nn mor. Komie zefor ou pou fer pou revey li? Li pa pou leve. Si nou leker finn mor spiritielman e nou pa pe donn li bann medikaman ki bizin, li pa pou leve. Li pou res mor. Donk, li extra inportan ki sakenn parmi nou azordi, fer enn zefor pou revey sa leker ki pe dormi la. Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala bi nasrihil aziz, dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki haya, lamodesti, form parti nou lafwa. Azordi dan lemond e dan tou sosiete, dimoun finn vinn tro liberal. Misie e madam pa pe respekte zot limit. Ena bann rasanbleman ki pa apropriye. Bann madam pa kouver zot lekor kouma bizin e zot pe swiv model oksidantal. Tousala, se bann lindesans de nou lepok ki pe tous sak sosiete. Nou tou ki isi, nou pa kapav dir ki nou pena reper. Nou reper se Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. E lexanp de sa lepok la, se Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala bi nasrihil aziz, li le picture, li le foto de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman. E Hazour kontigne, li dir ki sa mank de kontrol la, li fer enn personn perdi haya tigit par tigit, mem si se enn mizilman pratikan. Kan enn personn koumans deles enn ti komannman d'Allah, so kontrol diminie. Apre bann gran komannman d'Allah, li koumans abandonn li, e finalman, li aret fer ladorasion d'Allah. Alafin, li oubliye kifer li finn et kree. Sa bann konsekans ki Hazour finn mansione la, li deza enn kiksoz ki aparan. Bann problem konzigal pe ogmante, separasion pe miltipliye, relasion paran e zanfan e mem familial pe kase. Zenes pe tom dan imoralite, ladrog e adilter. Zenes pe pas lanwit deor avek ti kopin, ti kopinn. Bann zenn fi oubien garson pa pe met bann vetman ki apropriye. Paran pa pe kapav dir zot zanfan fer namaz. Paran pa pe kapav dir zot zanfan fer namaz. E ena osi ankor, ena bann dimoun finn aret fer salam e dot. Ki solision a sa bann problem la? Reflesi. Koran Sharif finn prezant so solision. Allah Taala, li dir dan Koran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Allah Taala, li dir, "An verite, dan le mesaze d'Allah, zot ena enn exelan model pou swiv." E Hazrat Aisha radiyallahu taala anha, li dir apropo karakter de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki kana khuluquhul Quran. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so karakter, sete le Quran. Dan Koran Sharif, ena bann komannman, Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ena 700 komannman oubien plis. Par exanp, dan sa verse ki mo'nn resite koumansman la, kot Allah Taala li pe dir, "O bann ki krwar, pa lev zot lavwa odesi de lavwa di Profet." Allah Taala pe ordonn bann krwayan pou pa fer sa aksion la. Kan nou pe lir Koran, nou bizin lir Koran avek sa obzervasion la, ki Allah finn dir nou. Lerla nou haya dan nou pou kapav dir nou, be ki kantite nou pe swiv bann komannman d'Allah. Par exanp, mo pou mansionn kelke lexanp pou zot kapav konpran li. Allah Taala fer mansion enn komannman bien kler dan Koran konsernan bann misie. Sa mo qul ki finn servi la, se fi'lul amr an arab. Se enn verb ki Allah Taala pe komann bann krwayan, ki zot bizin fer, ki zot bizin gard zot regar bese e ki zot bizin survey zot parti prive. Sa li pli pir pou zot. An verite, Allah li bien konsian seki zot fer. Dan enn sinp ti verse Koran, de lord Allah inn donn nou. Allah inn dir nou premie, ki nou bizin bes nou regar, e deziem, Allah Taala finn dir nou koumsa, ki nou bizin survey nou parti prive. Hazrat Amirul Muminin Khalifatul Masih Al-Khamis, li dir, premie lord konsernan parda, se bann misie ki'nn gagne pou gard zot lizie bese. Zot bizin pa get seki interdi e bizin pa res fixe lor bann madam ki pa mahram pou zot. Kan enn dimoun pe marse e li koumans get partou, li pou fini par get bann kiksoz ki pa apropriye. Se pou sa ki Koran Sharif ordonn bann misie ki zot bizin mars avek regar bese, e Hazour finn dir ki sa li osi aplik pou bann madam. Ena enn hadis ki raporte par Hazrat Abu Said Khudri radiyallahu anh, li dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek so bann sahaba enn fwa, be pa bizin rasanble lor semin. Bann sahaba finn dir, be ya Rasoulullah, be nou pena lot plas pou nou ale, parski kan nou pe pans sa lepok la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, be dan sa ka la, be respekte drwa semin. Bann sahaba dir, ya Rasoulullah, be semin isi ena drwa aster. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, ki reponn salam de sak pasan, bes zot lizie e montre semin a selwi ki demande, ordonn lebien e anpes lemal. E ladan, ena enn komannman bien kler ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn plizier kiksoz, enn ladan, se ki zot bizin bes zot regar. Get kouma Lislam finn protez bann madam, si azordi bann mizilman pratik sa dan lasosiete, lasosiete pou devlop haya. Hazrat Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu raporte ki Fazal bin Abbas ti pe asiz lor montir de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par deryer, enn madam de tribi Khassam finn vini. Hazrat Fazal radiyallahu anhu e sa madam la finn koumans get sakenn. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa, li finn vir vizaz de Hazrat Fazal dan enn lot direksion. Konbien paran parmi nou kone ki zot bann zanfan pe text bann tifi, bann garson? Pa'nn ariv ler pou nou azir? Pa'nn ariv ler pou nou osi nou tourn bannla zot latet enn kou? Lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kler devan nou, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam an aksion, li'nn kone si sa kontigne, be pou ena enn posibilite ki sa pou vinn bien grav, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn tourn so vizaz dan enn lot direksion. Se samem labote de parda islamik, li anpes lemal depi so rasinn. Enn fwa, Molvi Abdul Karim, radiyallahu anhu, ki ti enn sahabi de Hazrat Masih Maud alayhi salam, li dir ki mo ti pe res lor letaz kot Hazrat Masih Maud alayhi salam. E plizier fwa, mo finn tann bann madam dan so lamezon, zot dir ki Hazrat Masih Maud alayhi salam, be li pena lizie li. Banna ti pe dir sa, kan bann madam ti pe pas devan Hazrat Masih Maud alayhi salam, e zot ti pe aziste zot bann vwal, zot ti pe aziste zot bann parda. Hazrat Masih Maud alayhi salam ti pe gard so lizie semi-ferme e li pa ti pe fixe lor zot. Banna ti pe dir ki lefe ki kan banna pe pas devan Hazrat Masih Maud alayhi salam e li pa get bannla e li kontign dan so travay, banna dir be Hazrat Masih Maud alayhi salam, be sa li pena lizie, sa zis pou montre ki Hazrat Masih Maud alayhi salam ti pe adopte le haya. Mintnan, dan Koran Sharif, Allah Taala li dir osi, e dir bann krwayant ki zot gard zot regar bese e ki zot survey zot parti prive e ki zot pa bizin expoz zot bote natirel e zot anbelisman, exsepte seki aparet par limem. Dan Jalsa Salana 2005, le 3 desam, kan Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu taala bi nasrihil aziz, ti vinn a Moris, li ti adres bann lajna e Hazour dir, enn parmi bann lord inportan di Koran Sharif, se lamodesti, le haya pou bann madam e lobzervans di parda. Allah Taala finn ordonn ki to pa bizin montre to bote a bann misie ki pa mahram pou twa. Savedir ki to pa bizin res san vwal devan bann dimoun ki pa to pros. Kan enn madam sorti, so latet e so figir bizin kouver e so labiyman bizin modes. Li pa bizin atir regar personn. Ena sertenn tifi servi pretex travay pou dir ki zot oblize met vetman ki pa islamik. Hazour dir si travay pe inpoz vetman ki devwal enn madam, alor meyer se pa aksepte enn travay ki expoz zot. E ankor, Lislam finn osi dir ki manier marse osi bizin pa atir latansion personn. Pli devan, Hazour dir ki bann madam Ahmadi an zeneral, e sirtou bann tifi Ahmadi ki pe etidie dan kolez ou liniversite, bizin gard zot idantite. Bizin ena enn diferans kler ant zot e bann lezot. Zot labiyman e fason ki zot prezant zot bizin dan enn tel fason ki bann misie e bann garson inkoni pa gagn kouraz pou get zot. E kan Soura Ahzab, verse 60 ti revele, kot Allah Taala li dir, e bann madam krwayant bizin ramenn lor zot enn parti zot vetman exteryer depi zot latet. Hazrat Aisha radiyallahu taala anha dir ki bann premie madam muhajirat finn desir zot vetman e finn servi sa pou kouver zot latet. Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu taala bi nasrihil aziz, dir ki bann madam pa bizin met bann makiyaz, mars dan lari san parda. Hazour dir lapider, li vre bote d'enn madam, e bizin ena enn fierte ladan. Pou dir ki parfwa nou ena relasion familial avek enn kamarad, oubien sa se enn bon kamarad avek mwa sa, alor ki nou vinn telman pros, e alor nou pa bizin fer parda devan sa bann dimoun la, Hazour li dir ki sa li konpletman fos. Bann madam azordi e bann tifi ki, inshallah, pou vinn mama biento, bizin planifie pou amelior zot leta spiritiel e ogmant zot konesans, koumsa zot kapav grandi zot zanfan dan enn bon manier e zot bizin kapav ansegn zot zanfan ki lobzektif lavi, li pa sa lemond la, me se pou mintenir e swiv bann komannman d'Allah. Malerezman, ena enn konpreansion ki boukou bann tifi, kan zot pe met zot orni, zot met li lamwatie latet, oubien kan zot pe met enn vwal, zot met li lamwatie latet, zot met li transparan, e ena defwa, zot met bann makiyaz, tousala, me Hazour finn dir ki tousala, se pa vre parda. Vre parda, se kan nou kouver nou lekor bien, e nou kouver nou latet bien, e li pa transparan. Ena mem bann kiksoz pou bann garson osi, souvan, zot met bann short ki bien mem kourt, ki pa apel football oubien bann aktivite similer, me zot mars preske partou, partou avek sa, sa osi, se pa haya. Enn parmi bann kiksoz ki bien remarkab, ki bien souvan, bann rasanbleman tel ki maryaz, travay, lekol, oubien bann lezot sitiasion, ena bann misie e madam ki donn lame. Sa li an kontradiksion avek le haya, lamodesti islamik. Enn sinp lame, parfwa so gravite kapav bien mem grav. Kan Lislam finn etablir sertin paramet, sa bann paramet la, Allah Taala finn met sa afin ki kapav protez enn dimoun so dignite. Parey kan parfwa ou al kot enn dokter, li dir ou koumsa ki pa bizin manz sertin nouritir. Kifer li pe dir ou sa? Se pou ou prop bienet. Se pou ou prop bien, ou prop bien ladan. Lakoz samem ki Lislam finn met bann paramet ant bann misie ek bann madam. Lislam, avek so sazes, toultan li anpes lemal depi so rasinn avan mem ki li devlope. Enn fwa, Dokter Muhammad Ismail Khan, li ti demann Hazrat Masih Maud alayhis salam. Li dir li koumsa, be kot mo travay, dan mo dispanser, ena enn doktores anglez laba, be parfwa li ser lame avek mwa. Be ki linstriksion Lislam lor la? Rapel tre bien ki Hazrat Masih Maud alayhis salam, sa moman la, li pa'nn panse, be sa madam la, be non, be li dan laz, non? Be lefe ki li dan laz, be korek, si li pe ser lame avek twa, pena okenn problem. Hazrat Masih Maud alayhis salam pa'nn dir sa. Hazrat Masih Maud alayhis salam finn reponn, sa li pa permisib. Ou bizin prezant enn exkiz e dir li ki ou relizion finn anpes sa. Sa, direkteman, Hazrat Masih Maud alayhis salam finn transe direkteman pou dir ki se enn kiksoz ki pa permisib. Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala bi nasrihil aziz, dir, si nou koumans asiz dan bann landrwa kot bann misie pe rasanble, mem si nou finn met enn bourka e koumans ser lame avek zot, lerla bi parda, separasion, li perdi. Li detrir. Lobzektif parda, se ki bann misie e bann madam ki pa fami, zot bizin pa melanze oubien zwenn libreman. Se pou sela ki Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir ki enn misie, li pa tousel avek enn madam non-mahram, alor ki trwaziem personn, kisannla? Se Shaitan. E Hazrat Masih Maud alayhis salam, li dir, reflesi lor rezilta devastater ki Lerop pe bizin fer fas akoz lansegnman ki pa restriktif e ki pena okenn reteni. Tou sa bann solision la, Koran Sharif finn prezant tou. E enn parmi bann kiksoz ki nou bizin reflesi, ki Lislam finn met maryaz kom enn paramet kler, e maryaz se enn proteksion. Se enn de bann rezon ki fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki pa, Hazrat Muhammad sallam finn dir ki maryaz form parti de mo sunnat, e selwi ki pa swiv mo sunnat pena nanye a fer avek mwa. E Hazrat Khalifatul Masih Awwal, radiyallahu anhu, dir, premie etap ki Lislam finn mansione konsernan nikah, se ki lobzektif d'enn nikah bizin pou fortifie lafwa d'enn personn. Enn pwin ki extra inportan, ki sa osi, bien souvan bann lakaz zot kase. Se ki kan, o non de la kamaradri, nou les bann etranze rant dan nou lakaz. Avek sa bann permision la, souvan, enn madam so lakaz finn kase. Kifer ou'nn permet enn kamarad rant kot ou? Oubien, lefe ki ou'nn permet enn kamarad rant kot ou, sa misie la so lakaz li kase. Lislam finn met bann paramet bien kler ki sa bann tel permision la bizin et fer sou permision. E Allah Taala dan Koran Sharif, li finn osi mansionn enn pwin ki souvan, malerezman, ena boukou bann dimoun tom ladan. Allah Taala finn dir klerman dan Koran, "Wala taqrabuz zina", e pa apros adilter. Bien souvan, sa bann pese la, li koumanse kan enn dimoun finn elwagn li avek masjid. Bann dimoun finn elwagn zot avek bann bon serk. E bann dimoun finn deles ladrwatir. E osi, parey kouma yer nou ti tann enn diskour, kouma nou relasion avek khilafat kapav fer enn diferans dan nou lavi. Hazour so bann dwa ki li fer an prive, nou pa kapav mem realize ki kantite enn dwa enn khalifa li kapav protez nou lavi. Donk, zis pou dir bann ser frer de la Jamaat, Hazrat Khalifatul Masih Khamis limem li dir ki pena enn Ahmadi ki kan mo dormi ou mo leve, mo pa fer dwa pou li. E mem Hazrat Khalifatul Masih Salis li dir ki Khalifa Evak e la Jamaat toulede zot inir pou vinn enn sel idantite. Se pou sa rezon la ki li travay enn Khalifa pou fer so mie posib pou soulaz douler e soufrans so Jamaat. Mo pou terminn lor enn pwin ki inportan, ki mem Koran Sharif finn dir nou, ki kunu ma'as sadiqin, ki res parmi bann dimoun ki veridik. E pou termine, zis pou kapav fer zot realize kouma dwa enn dimoun ki pie avek enn bon serk kapav prezerv enn dimoun so iman e anpes li pou pa tom dan bann pese. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu rakont enn insidan dan Anwarul Ulum. Ladan Hazour li dir ki enn fwa Sayyid Abdul Qadir Jilani rahimullah, li ti ena enn mourid, enn disip. Sayyid Abdul Qadir Jilani, sete enn gran wali Allah ki mem Hazrat Masih Maud alayhis salam finn fer mansion. E Hazrat Musleh Maud prezant sa lexanp la, li dir ki sa garson la, li ti kontan enn tifi, e li ti ena lintansion pou fer nika avek sa tifi la. Me lefe ki sa tifi la, li pa finn reysi fer nika avek li, li finn fer lintansion ki mo pou fer zina avek li. Savedir, dan sa panse la mem, le haya finn fini anleve. Letan li'nn koumans pans pou fer zina avek li, lefe ki li pa pe kapav fer nika, Allah Taala finn inform Sayyid Abdul Qadir Jilani. Ki fer? Parski sete enn wali sa. Li'nn koumans fer dwa pou sa mourid la. Li dir, "O Allah Taala," dan boukou letan li'nn pran pou fer dwa, ki li pa tom dan enn pese grav. Finalman, sa garson la, enn nwit, li'nn koumans panse ki li pou bizin fer zina avek li. Enn nwit, li finn fer enn rev. Dan so rev, li'nn trouv li ansam avek sa tifi la. Selman, kan so rev finn kase, sa panse ki li ti ena dan so latet avek dan so leker, sa finn anleve konpletman, li'nn gagn degou. Me li, li pa'nn konpran kifer li'nn gagn degou. Avan, li ti pe pans pou fer zina, aster sa, li'nn koumans gagn degou. Letan li'nn ale, li'nn al asiz avek Sayyid Abdul Qadir Jilani, rahimullah. Sayyid Abdul Qadir Jilani finn dir li koumsa, ki Allah Taala ti inform mwa ki to pou fer zina, alor rakonte. Li koumans rakont li. Li dir li ki mo ti kontan enn tifi, et cetera. Lerla Sayyid Abdul Qadir Jilani dir li koumsa, letan li pe explik li, li dir li, be ariv enn moman, sa finn sorti dan mo leker. Dan sa moman la, Sayyid Abdul Qadir Jilani, li'nn konpran ki Allah Taala finn aksepte so dwa, e atraver so dwa, sa garson la pa finn komet enn gran pese parey. Sa bann insidan la, bann khoulafa prezant sa zis pou fer nou konpran ki sak Ahmadi ki isi bizin ena enn relasion avek so khalifa. E dwa enn khalifa, li tir nou dan bann difikilte ki pe vinn dan nou semin. Yer, Moulavi Shamim Sahib finn prezant plizier bann insidan pou montre kouma khilafat et proteze e et gide sou proteksion Allah. E pou termine, mo pou terminn par enn hadis ki kapav dir konklizion de tou sa bann pwin inportan ki mo finn mansione. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn mansione e li dir dan hadis ki al-haya'u la ya'ti illa bi khayrin, ki al-haya, lamodesti, li pa amenn nanye exsepte lebien. Si nou ena haya dan nou leker, donk so lavantaz se ki li pou amenn lebien. Sakenn parmi nou ena lobzektif pou etablir haya dan nou lavi. E enn parmi bann kiksoz ki inportan, se ki nou bizin gard enn relasion avek Hazrat Khalifatul Masih. E zis pou dir e reatir latansion ankor enn fwa, kan nou lir Koran Sharif, ena plizier bann komannman ki Allah Taala finn mansione. Kan nou pe lir sa bann komannman la, fode nou ena konesans lor la pou nou kapav pratik li. Ena boukou bann komannman, parfwa kan nou trouv li dan Koran, lerla finalman nou kone ki nou pa pe fer sa, me ena enn ti laont dan nou, me dousman, dousman, kan nou koumans ekrir li, oubien bann mwayin ki zot kapav adopte pou etablir, pou swiv sa bann komannman la, dousman, dousman, li, zot pou pratik Koran, e lerla finalman, zot osi zot pou vinn enn lexanp de Koran Sharif. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Salam alaikum wa rahmatullah. Takbir! Nara Takbir! Hazrat Muhammad Mustafa! Hazrat Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki!